na mamboan pahompu tu bagas joro ni Tuhanta i, laho manjalo pamasumasuon parbagason sian huriana i marhite naposona. Sidohononnami tu hamu, berenami, mansai las rohamu tutu, di las ni rohamuna i, dohot ma hami marlas ni roha, ala na mangkalashon parrumatanggaon ni pahompu on. Alani tutu sai anggiat ma tu joloan on, sehat-sehat ma hamu, sehat-sehat ma hita sude, di angka ulaon las ni roha tu joloan on. Songon nidok ni situatua ma dohononku. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua di iringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Untuk pahompu, pahompu, setiap sesuatunya serahkan pada Tuhan, apa pun yang terjadi dalam rumah tangga. Sai anggiat ma keluarga yang bahagia hamu, jala sitiruon ma di lingkunganmuna. Apa pun yang terjadi, selalu serahkan sama Tuhan. Apa pun masalahnya, tanya bapak, tanya mama, apa yang perlu kami kerjakan. Jadi dohononku ma tutu, anggo hami pasahat parbue ni holong ma hami tu hamu antong, tangiangnami ma on tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma dipasupasu, jala dilean tu hamu angka na uli angka na denggan tu joloan on. Songon nidok ni natuatua ma dohononku, tubu ma hariara di harambangan ni huta. Sai tubuan anak sibuat sangap ma di hamu, jala tubuan boru sibuat tua. Emma tutu. I ma hata sian hami tulang Gultom. I nama. Uduti hamu ma, jadi hami ma manimpuli. Gabe ma, songon i ma di hita pomparan ni ompunta na gabe i Raja Toga Manurung. Tolu ma sian hita tulang, bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Iya. Mangida partingkian didok roha, hupasahat ma annon apala abang na ro sian bona pasogit, sian Bagan Siapiapi. Pomparan ni ompunta Manurung Sipolinpolin na bolon i, nang saluhutna angka paniarannami. Mansai las rohangku tu berenami Ompu Joson. Ia ompungna namboru ni bapakku ma, Gandung. Gabe tulang. Omakna namborungku ma. Ro ma muse anggina Parsuram, ialap ibotongku na hutodohon. Gabe tulang. Alani do asa gabe bona tulang ma hami dison, tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Emma tutu. Jadi memang idaidana bosur jorajorana male, i do hata ni natuatua. Jadi songon on ma laengku anak ni namboru. Ro ma hami angka tulangmu nuaeng dison dohot angka dongan tubungku na uli lagu, dongan sahutam dison. Pangoli anak ndang boi anak ni tulangmon. Alai situasi do mambaen. 2020 baru tapaborhat tulangmu bapakku. 2019. Bulan 10, ndang boi ahu ro. Manambang hami paturehon tambak ni nantulangmi dohot tulangmi. Paduahalihon pas marsahit inang baom. Marpesta ho, ndang boi ahu ro. Gabe tulang. Sahali on hungkit maradu uae ingkon ro ahu. Pangidoanmu do i. On nama marulaon pangoli anak laengku anak ni tulang. Ro ma ho nembo. Ro. Lulus-lulusan paramanmu sadari on. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta raja na bolon i Toga Manurung Sipolinpolin. Mansai las rohanta di naung muli pahompunta di tingki on. Anggiat ma tarlumobi ma di berenta. Lae, asi ma roha ni Tuhan. Hugomgom tondinami do ho lae. Dohot saluhut hamu na marhahamaranggi. Asi ma roha ni Tuhan, jumpang songon hata ni natuatua. Asa andor hadumpang ma patogutogu lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho lae dohot ibotongku. Pairingiring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Ompung, molo hudokkon ompung, alusna ompung do ate. Molo di jabunami on. Iya, ompung, bilang. Borunami do, boru Manurung. Iya. Ndang holan di jolo ni Siregar on gabe boru Regar. Ndang holan di jolo ni Silalahi on asa boru Silalahi. Iya. Hami. Nga manunduti. Anak ni hambingnami ma hamu. Betul, betul. Mangunduti mula sian ginjang. Una, hami ma angka ompungmu dison. Au na piga-piga hali do rotus, na malum au mura do ma rotus on. On ma angka ompungmu pasangap damang da. On ma pomon. Sarupa do au dohot nasida sude. Ndang adong imbarna, molo dung itopot ho nasida na manopot au ma ho disi. Las rohangku. Alana bapakmu burju do martulang. Na pinaborhat ni tulangna do mangaranto. Ate le. Borhat ho mangaranto, bapakku ma paborhathon on. Asa iboto pangarantoan manang na i dia. Alai nga mate be tulangna i. Bapakku dohot nantulangna i. Au ma gantina sonari. Las rohangku da sahat do au dison di huta on. On dope hubege on na margoar Batam. Pulo Batam on. Batam na balabu. Na Batam na balabu on. Iya. Tangki on dope hubege, on dope hubege. Alai alana on do gabe dalan ngolu di bapakmu di laengkon dohot ibotongkon asa sahat au tuson. Asi ma roha ni Tuhanta tong. Marhite-hite naung mamungka parsaripeon ho bere dohot boru nami on. Ingat, jangan ada kata sombong. Iya. Bapakmu ini yang baik sekali ini. Iya. Martulang, mardongan sahuta, mardongan tubu, baik sekali ini. Aku tahu. Iya. Alani do asa hudokkon, hungkithon ingkon ro au ningku. Iya. Mauliate ma tulang. Jadi ikut dia. Parange ni bapakmu on. Omakmu on na burju on. Molo i jolongku boru Manurung do on. Iya, betul. Au do manjalo tintin marangkup. Iya. Jangan ada tinggi hati. Ala naung marumah tangga ho, ala naung mangoli ho, lupa bapak dan mama. Ada kata pepatah pantun Melayu mengatakan seperti ini, Gunung Salak, Gunung Seliur dikelilingi Bukit Selayar. Hutang anak pada sang ayah dan ibu seumur hidupmu tidak akan pernah terbayar. Amin. Jadi, denggan ma rumah tanggamu, Pung. Sehat ma hamu na dapotan angka pabaga na lomo songon hata ni natua-tua na mandok pinantik hujur tu jolo ni tapian, tu dia be hamu mangalangka, tusi hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Anggiat ma tong marurat hamu tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang. Hata ni natua-tua na mandok tubuan laklak, tubuan tu singkoru, tu dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho, Pung, tubuan boru. Donganmu ma i sahat tu na sarupa. Emma tutu. Masingkop ma tulang. Jadi sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita tong saluhutna mangolu. Sahat ma hita tu panggabean. Sahat ma tu parhorasan. Emma. Tamba manguda ma. I ma hatangku. Gabe tulang, gabe, gabe. Raja Toga Manurung boru bere ibebere. Ala masuk do hamu tu punguan. Dison adong do diboto hami ulos na ganjang, ulos na bidang, ulos sitorop rambu. Ulos on mangulosi badanmuna do on. Alai molo na mangulosi tondimuna Amanta Debata do. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, hipas, dilehon ganjang ni umur, silas ni roha tu ari-ari na mangihut. Tu hamu pahompu kami nggak usah panjang karena waktu ya. Pesan ompung nggak panjang. Satu saja. Bercita-citalah jadi orang baik. Jangan bercita-cita jadi orang kaya. Ketika kamu sudah orang baik, kalau kamu kaya akan diberkati Tuhan. Amin. Ya. Bercita-cita jadi orang baik. I ma na boi hupasahat hami, tangiangnami, anggiat ma pardongan saripeonmuna dipasu-pasu Tuhan. Songon i ma na boi hupasahat hami sian hami, raja ni tuturmuna, partingkian on pe hupasahat ma tu hamu raja ni amangborunami. Mauliate ma rajanami, dison didok natua-tua, ndang sundat pulung nang so sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum sipatupaonnami, nang pe sipatupaon na so sadia. Emma tutu. Jadi alani rajanami, molo tung pe olat ni na tolap ni gogonami sipatupaonnami tu hamu, tulangnami, bona tulangnami, sahat tu hula-hula na poso manang anak na manjae, las ma roha ni raja i. Songon i ma na boi hupasahat hami tu hamu sian bona ni hasuhuton. Mauliate ma.